Nat? Ngapa lu nangis? Hah? Siapa yang ngelek lu? Hah? Bapak lu jangan marah ya. Ora, gua ora marah. Ngapa lu nangis? Duit kita hilang 5.000. Buset. Boleh kita ngedempet bae bapak lu. Buat mandi jajan bakso hilang. Eh, lu udah. Ah, kayak orang susah bae lu. Cuma duit 5.000 ditangisin. Nih, tuh. Udah sana lo, jajan bakso sana. Bapak lu nyariin apa sih dari tadi muter bae udah kayak kelitiran. Duit gua cepet. Jatuh di mana ya? Syukur, walat sama bini. Orang udah tumpet-tumpetin bae asal anu teh. Bukannya gua ngumpetin duit. Namanya gua orang bisnis. Gua kan mandor 5 desa. Ke sono ke sini pengen ngopi. Lha gua kudu ngutang di warung orang. Bisnis mah pemali mah lu ngutang. Orang ngerti lu ah. Bisnis kentut murun. Bisnis teh bang ada peginya doang. Mana bolehannya? Tenang be lu mah orang perempuan tong cetom gae. Tenang, tenang. Dari dulu kita teh suruh tenang bae. Dasar laki orang gablek pikiran.